محمد رسول، حي على الصلاة. Oke, silakan dulu, cepat. Dua. Ayo, maju, maju.